Díomh agus fáilte a chuirde. Hello and welcome. Welcome to Amhráinín Síodraimín, Song of the Week. Each week on my blog I pick a song and share the lyrics along with a translation and several different versions of the song by different artists. This is a pronunciation guide for you if you would like to learn the song and sing it in Irish. And this week we have a fun, lively song called Amhráinín Síodraimín. Bhí uachra mór seang, cos bandan is longaige. Amhráinín Síodraimín siosúram so. Gearcalas caiberhi, scraimige cúlarhi. Amhráinín Síodraimín siosúram so. On Curfa, the chorus. Mórtín cé múrla mé, tráiléirim tráiléirim. Bálaí á bhúdach, ag neart glíthe. Port Largus cúnta, bar úsam prédildi. Amhráinín Síodraimín siosúram so. Bhí seanbhean sa tintán, is bán lámh de fipacha. Amhráinín Síodraimín siosúram so. Tabhac ar an urlár, na thugáin mar thuaisteacha. Amhráinín Síodraimín siosúram so. Go baile ceann táille, chuaigh mórtín a píobareacht. Amhráinín Síodraimín siosúram so. Bhailligh ben sfithe, mire na himpeall ann. Amhráinín Síodraimín siosúram so. Lean málaí sa bhád é, sa máthair á teannlachan. Amhráinín Síodraimín siosúram so. Ba ghearad na dhia sin, go raibh mórtín ar cruachacha. Amhráinín Síodraimín siosúram so. Tá uachra mór seang, cos bandan is cúram air. Amhráinín Síodraimín siosúram so. Beartbhain sa tintán is clíomháin sa clúdaige. Amhráinín Síodraimín siosúram so. A PDF with the lyrics and translation along with the melody and an MP3 of the pronunciation guide are available on my website simplyjacinta.com. Take a D, simplyjacinta.com/blog, and you will find some links to videos of different versions of the songs, or you can do a search on YouTube, Spotify, Amazon Music, etc. Tá seanliste an freisin de Amhráinín Síodraimín ar YouTube. There's also a playlist of the songs of the week available on YouTube. I'll put the link in the description box below. Má bhain tú soltas, if you enjoyed this or got value, gur míle maith agaibh.